Hallo, wir sind immer noch hier im Yachthafen von Grömitz. Wir haben ein Fischbrötchen gekauft und das essen wir gleich hier. Aber guckt euch die schöne Aussicht an. Wow. So, wir sind jetzt in Grömitz, also im Yachthafen Grömitz. Das ist sehr groß. So sehen die aus. Und heute extrem heiß, die Sonne extrem heiß. Aber hallo, extrem heiß. Aber hallo. So, aber hallo. Wow. Ekstrim. Hier wir sind in wow, kinclong banget nih. Sekarang kita ada lagi di Grömitz, pantai timur Grömitz. Wah, hari ini panas pol. Oh, di atas 30 grad ini. Aduh, mataharinya minta ampun, menggosongin seluruh kulit ini. Aduh, kulitku jadi gosong banget, gosong, panasnya pol. Wah, ini banyak bot ini. Aduh, ini Sunes lady and hood blau. So, ini batu-batunya ini bukan berlumut hijau zondan, berlumut kuning atau orange gitu loh. So, wah, sehr hübsch. So, wir brauchen das nicht nach Monaco hier. Nggak perlu jauh-jauh ke Monaco, ini kesini aja. Wow, keren, seksi, banyak bot-bot yang seksi loh. So, wah, ini bintang filmnya lagi kaput, nggak keren. Ja. Dia lagi muts dan bocih. Ya, lagi nggak ada elan gitu loh. Itu ada turis dari Filipina satu. Oh Gott. Stell mal vor, ich habe ein Boot hier. Oh, jeden Tag gehe ich raus. Oh, herrlich. Ini seksi pol nih bot-botnya nih, banyak banget nih botnya. Aduh, gimana ya? Oh God. Wow. Sekali. Tante Grömitz. Oh, ini dikke vette boot hier, guck mal. Wow. Ja, komm. Oh Gott. Aduh, mana nih orangnya? Wow. Bagaimana ini? Aduh, ada orang. Oh God. So. Das ist schön. Wow. Hier gibt Fahrrad. Und das ist zum Tanken oder was so. Oh, ada orangnya. Was?
Oh. Herrlich, herrlich, herrlich. Sehr herrlich, das Wetter. Oh. Oh. Das Wetter auch Spiel und sehr freundlich. Sehr freundlich mit so hot, sexy, heiß. Betul-betul das Wetter heiße sexy lady. Oh.